الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa axinin cokoɲini, ŋa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Alla ga na sabate do lagar siriɲin ke do xa kuncu ka humantonda. Ahibbati fillah, o jekkini do kamen padise sahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise tampillen do karagandi. عن أبي هريرة, na hadise laga bakka Abi Hurairata maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Abi Hurairata maxa. أن رسول الله, nanti Alla xey fare, sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga na xey faren tallantiga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. قال, xey faren ti alayhi salatu wassalam, lallahu, lallahu, maxa ti Allahu, lallahu, lamu tawkid. Lallahu, Allahu subhanahu wa ta'ala, ashaddu, a ni a ga n xotonta, farhan, ɲaxaliyeya, bi tawbati ahadikum, ti xadu banun be tubun ŋa. Min ahadikum, gelli xadu banun be, bi dallatihi, ti a sanku hon ŋa, iza wajadaha, a ga na kita. Rawahu Muslim, Imam Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, ke hadis, a wa be su ɲaxalindini, an na njonan tubi katta Alla subhanahu wa ta'ala. Worni Allahu subhanahu wa ta'ala, a ni a ga n xotonta ɲaxaliyeya ti o du banun be mani tubun ŋa. Nan xoto o du banun be, an ga dingira yogoyi. Masalan, daban ŋa maxa, an daban ŋa a sanku bakkan maxa. A xa an xa ga dingira kebe ya, an pay gunjuran ɲa noxondi. An xa wato an ga ma dabe ke kita, Alla nta terene na ɲille katta an ga giri dingira be yi. Idan a wo xo an jikkudin kuti, an daban canku, an pay taxuna an ga mani an ga kalle ɲa dukku. Fondo me naxa, an do taxi nga me yi, dabe ke xusantari na mundin cigi mani an karan ŋa. Ya axi, hayinde an ke ŋa na ke daba xarbu lagan kaccen ŋa, ɲaxale be gan kitta, me an tuwaxun na ɲaŋa yi, an ke ŋa ɲaxali moxo moxo su yi, Allahu subhanahu wa ta'ala a ni a ga n xotonta ɲaxaleya ti mani ti o du banun be tubun ŋa. Idan ikhwani, komi sunan xawanta an nan dirxotoya, an nan jewo, nan tubi katta Alla subhanahu wa ta'ala. Na tubun jewondi hwani ho kebe wajibi ngani mana a gani komi su kamma. Amma seren nan taxu, an ga tini an ga dugunde ɲaɲana, nan to warini tubi, o warini tubi, kena gelli garma jiga xuntago mance ɲayi. Idan kome, an ga na ɲi golli burundi, dirxoto an na ɲa haqqilante, an ɲi menandu kawandi, an na here ɲa, an na mana, an na ku golli buru raganni mana an ni toxono. Worni nan jowo tubini katta Alla subhanahu wa ta'ala, manini wajibi ɲani. Allahu subhanahu wa ta'ala, a do ɲamariya nanti o nan tubi mani katti ke Alla subhanahu wa ta'ala, a xe faren ko a do ɲamari ke ɲayi. A do xa xadi kome, an ke ŋa na ta an ga taxunu, an ga dugundini, فلعله أن يفجأه الموت فلا يستطيع التوبة. A me do an ken do taxi nga me ya, an ga tini an ga dugundini, an ta tuma kalle na juwantalli katta ŋa, an na konto mana, an na konto tubini, an taxen na bono. A xa lenki kalli juwante ken ni fo yi, fo ke be sere ga nta konno sere da. O su ya xa ŋa yi lenki, an do sere na ɲa xa ma dome ya, yille ŋa na yi karen ho ho su nta ɲini taxunu ma ga nta i na ti kati fati. An do sere na ɲi taxunu xawa masala ŋa, an ga na ti na an ŋa gilli ho ho nta ɲini ma ga nta mani, i na ta na ŋa kati fulane fati. An do sere na salli misiden di, xa salli halley, an taxunte ŋa fofo su nta ɲini ma ga nta i na ta na ŋa mani a ni kati fulane fati. Almuhim, ikhwani, ke su na mani koyno, a na koyno ya nanti kallen ni hoyi, aywa, juwantallini katta mani katta seren ŋa. Ikhwani, wallah, waxati danginte ke yi, o ku ke saxa be go maxa yere yi. Axi yogo milionin cikke a ɲi mana a jibandi. 3 millions ga jibandi, a wa munda in daga mani, in daga marchandise nin xobo. A ken ga saxa noxondi, a xusanta xinu, a yonkin bagay na milion ku sikki toxo mani ni toxa jibandi. Janka ke na koyno ya nanti kome dirxoto, an nan kanu Allah subhanahu wa ta'ala, an nan jo tubini katta Allah ya, worni an ta tu kallen ga ɲini mana ga ɲini dingira kebe ya, an ta tu kallen ga ɲini alhala kebe yi. Ken moxo xa ni, ikhwani, sere an na tu nanti, an ga na ɲi golle buren kamma, an ga ma duŋe nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala, an ga ma jo yillene katta Allah ya, awa ɲana sababu ŋa an condomen ga mana an condomen ga kawana. Worni an condomen ga na kawa, an ga latono bakka Allah subhanahu wa ta'ala. Ken moxo xa ni, komen ga na ɲi an ga golle buren kamma, an ga ma jo nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲana sababu ɲa yi fo ga tallan kafini mana an golle bure ke yi. Sere wo sere su, an ga na ɲi an ga ke golle bure be kamma, an ma tubi katta Allah ya, an ga walla sheytane wancagondini, an ga sageni golle buru dabarni kubeni gan xoronta nan xota an ga mana an ga golle kebe yi. Idan, almuhim, ikhwani, komen na tu nanti, an nan toxo golli buren di, a wa ni mananka xullagana, a wa mana, a wa na xasiniya. Worni fa innal iman yazidu bit ta'at wa yanqusu bil isyan. Worni limanankaxu, a wa jidini ti mana a ni ti batiyu. An ga na ɲi batiyu ndabarni, an ga dirxoto an batiyu ŋa, an ga landu korosi, an ga walla an limanankaxu ŋa mana wa jidiniya. Walakin an to a xun xa na ɲa yi nanti golli buru ŋa a ni Allan kuteye, a wa mana a wa limanankaxu lagana ga mana ga na xasina. Waliza silami haqqilante dirxoto an nan jewo, an nan ɲilla katta Allah subhanahu wa ta'ala, an ta to kallen ga rina ŋa waxatin be, ku do kallen ga na ɲi rina ŋa, a na maxa daga ɲi mana an ga ke alhala bure be kamma. Ikhwani, o na tu nanti seren ga na tubi bakka golli bure be an ga ɲa dabarni, an na tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa mana a wa n tubu lagana. Xifare alayhi salatu wassalam, a ti o da ŋa: "At-taibu mina zamb kaman la zanba lah." Sere kebe ga tubi gelli junubun ŋa, a wa xo yemme kebe mani a ga ni junubu ga nta da. Idan, almuhim, komen ŋa dirxota waxati su yi, an nan ɲille katta Allah subhanahu wa ta'ala, an nan du korosi futunde ga nan kita xaxadi, jewo an nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Walida xifara alayhi salatu wassalam a ti o da: "Wallah, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra." Xifara alayhi salatu wassalam, a kuna, a ti n kuna ti Allah yi. A ti n ke ŋa Allah xafar gesu mundunu, ŋa tubini katta Allah ya kiyen noxondi kebe ga n pungu mana a ga ni 70 ta. Riwaya yogo xawano ŋa faren ti: "Ya ayyuhan nas, tubu ila Allah, fa inni atubu fil yawm, fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marra." Xifara alayhi salatu wassalam, a ti he soro xa tubi katta Allah ya, a ti i ke xifare alayhi salatu wassalam, a ti i wa tubini kotandi katta Allah subhanahu wa ta'ala 100 mani 100 ta. Idan, almuhim, ikhwani, ke su na koyno ya nanti xifare alayhi salatu wassalam, a ɲo danga mani a ni yaxe hoho sirey. Ken moxo xa ni dirxoto an na tubi ŋa bondi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Gollun xawano ŋa gollu kubeni gabungani, i ga yillene mana an junubuni lagani gi xafarini. Salli jinŋa ken noxondi, nan tere katta miside ŋa ken ŋa ken noxondi. An nan taxu xa xadi, an ga salli waxatin xa duku, ken ŋa mani, ken ŋa ken noxon di. Ken moxo xa ni, ixwani, na tanbo xa kini seren ŋa, sere ke be ga ran cumundi, an na kini ti Allah subhanahu wa ta'ala, ke xa wa mani a wa komen junubun lagana gi mana gi xafariniya. Ken moxo xa ni, an na tu nanti tenenŋe, a do alxamisan cume, ku xa na gelli hi xoro be ni i ga komen junubun lagana i gi mani i gi xafarini. Walida xifara alayhi salatu wassalam, an ga ba tenenŋen do alxamisan cumini. Ken palle sahabani n ga ri katta i na tirindi, xifara alayhi salatu wassalam, a ti tenenŋe su do alxamisa su gollun ŋa balluna Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala, a ti i wa munda i gollun ga na ɲi balluna Alla ne ma wa ɲini mani i sumunten ŋa ni. Riwaya tana xa wa no ŋa xifaren ti alayhi salatu wassalam. A ti tenenŋe su do alxamisa su i wa aljanna xolla xunŋuɲini. Allahu subhanahu wa ta'ala a wa yanpana komon cu maxa maganta kebe ga mani a ga hillandin kappa Allah subhanahu wa ta'ala, walla yimmu hillu ku be ni ga butume, idan kun ŋa yanpayinta ɲana mani i da ŋa bal i wi gollundugundina hina. Idan almuhim ixwani, ku su na koyno ya nanti kome, hammi ya an na butten bagando sorondo me naxa, hammi an na dutanga baka hilla kappe, duru xotoyen dabari, an na mani ɲa a ni an na tenenŋen do alxamisan cume laga an na ga bondi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.